Ay, upo lang, upo lang. Ay, kuan, pasalamat. So, ano imo pa? Pinasalamatan ay imo mga anak. Sige. Ma-action nira hin thumbs up. Pinasalamatan. Mahitungod kan Bimbo. Dan, baga, negatibo namon. Pero baga man kuri man ako. I have only been a father for 9 years. I think the hardest part that I have ever experienced so far was when my daughter Cray got sick. She was still a baby then. I think that time, my wife and I prayed the hardest prayer that we could ever pray. Ang pinakamalipay na ginbuhat ha akon mga anak is na naghatag hira hin respeto gihapon ha akon, even though na there are times na mga nag-iisog ako. So, hira gihapon, diri hira naato, diri hira natingog. It's a sign na hira narespeto ha akon. So, amo to nakahatag gihapon ha akon kalipay ha akon. It butang nga excited ako regarding hit fatherhood. Not much on the preparation on my end, but on how God will allow this type of change, really, like, another realm, another nga chapter hit akon kinabuhi. Kun diin makita la nakon it grasya, gugma, ngan kamatinumanon hit Ginoo akon, and of course, hit akon wife nga hi Casey. It is more than the preparation itself, but makita ba nakon kun ano na la it pamaagi hit Ginoo, it iya pag-provide, again, in another chapter hin akon kinabuhi. Diri la, although waray pa man gawas an amon baby at this time, but diha pagtikang pa gud la, at conception, tinuod gud nga there is life and, like, there is really good, kita naman working a blessing Ginoo hiton dida nga time nga burod na hi Casey and until time nga, God willing, manganak na hiya. Akon ginpapasalamat ha Ginoo as a father is siya han iya grasya nga iginhatag ha akon nga ako in naluwas ngan an usa pa nga pasalamatan nga pati ta akon pamilya, ta asawa, ta mga anak akon nadara ngada ha Ginoo. Amo ta pinakasiya nga ginpapasalamatan. Ngan siyempre an iya adlaw-adlaw nga protection, provision, ngan panalangin ha kada adlaw. Amo ta ginpapasalamatan ha Ginoo. Usa nga lesson nga akon nahibaroan ha akon nga papa, akon liwat itututdo ha akon mga anak, kay an paghigugma han pamilya. Bisan damo an kakurian ha kinabuhi, higugmaon gud la naton aton pamilya. Sugad man gihap ini ta akon itututdo ha akon mga anak, labaw hit ngatanan, hit gugma gud nga tikang gud la ha Ginoo. In times gud nga magkasakit gud an akon mga anak, amo gud an akon pinaka, kuan, makuri as a father nga ma-experience ko gud. An usa ko nga pinakamasakit, an akon anak, ginsasaway, nagbaton-baton ha ak, di ko diya nakuan nga sawayon, karuyag gud la niya nga, iya gud la karuyag it masunod. Amo adto mamati ha sagdon kag anak ngan unta tugot it Ginoo nga magtubo kamo hin insakto. And ako as a parent, papa, magkamay-ada insakto nga wisdom, commitment, nga magbulig it akon, magganapan it akon role as a father nga madara hira ha Ginoo unta. So, amo adto, hopefully, siyempre, future pa man. So, Lord willing, mapaharani gud hira ha Ginoo. Nagpapasalamat ako hit akon mga anak nga may nakapangalagad ha Ginoo. Salamat gud. Bisan pa hit mga anak nga adto harayo, papasalamat ako nga Nahinumdom gihap hira ha Ginoo pagpangalagad. Happiest moment as a father? Siguro kon every time naupay hi Zeph it iya sakit. That's the happiest moment as a father, especially kon nagkakasakit hi Zeph. Baga, amo gud it pinaka earnest nga akon prayer ba. Nagiging mainampuon gud ako. So, every time naupay liwat hiya, happy liwat ako, pati gihapon ni Joanne. So, that's the happiest moment as a father. Every time Zeph naupay hiya it iya sakit.